والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Chers frères et sœurs, kan nou get sa zanfan ki pe al maternel, enn tipti laz ki met li dan enn bin ki nou kone li pa pe al aprann nanye bann gran gran kiksoz, bann gran gran zafer, me plito kiksoz ki li ti pou fer lakaz, samem ki li pe al fer laba. Avek enn ti doz, enn ti pwin bann ABCD, enn ti lansegnman konsernan natir, par isi, par la. Me laplipar ditan ki li laba, swa li pe desine, swa li pe kolorye, swa li pe zwe, me selman li fer li dan enn group avek bann zanfan ansam, avek enn ti doz bann lansegnman. Ariv enn moman, mo pa kone si pa dan tou lekol maternel li koumsa, me mwa dan lekol ki mo ti pe ale, li ti koumsa. Ariv enn moman, enn mis spesial vini. Enn mis spesial vini ek so baton. Mazine ki laz pe dir ou la, hein? 2 an edmi, 3 an. Li vini avek so baton, ki pou fer? Li vinn asiz ar twa lor latab pou to manz sa lamwatie dipin ki to mama inn donn twa la. Li vinn asiz ar twa lor latab pou to manz sa lamwatie dipin ki to mama finn donn twa la. E pa panse to pou dir pa pe gagn fin, parski to fek manz trwa pake gato, to pe rod katriem la. Sa lamwatie dipin la, li asiz ar twa ek so baton e to manz li par fors. To manz sa dipin la par fors. Kifer? Parski to'nn gagn per sa mis la. Parfwa larm la vinn dan lizie tou. To'nn gagn per sa profeser la. Nou mont enn tigit, li rant dan primer zanfan la. La li koumans aprann enn tigit plis, koumans ena bann konpetision ant bann kamarad, parski bizin sorti premie, bizin fer profeser kontan pou gagn kado. Me selman la si ankor ena enn lafreyer. Pou kisannla? Pou so met lekol. Ki kalite bito li kapav bito? Kouma met lekol la paret pli drwat ki li pena. Kouma met lekol la paret pli drwat ki li pena. Kifer? Parski li'nn per met lekol la. Nou kontign monte, li rant dan segonder. La li dir, mo'nn vinn zenes aster, mo disan so, mo pa per personn. Me selman mem sa, ler li trouv rekter la, semiz la pik andan kalson la par fors. Otomatik li rantre. Tank li'nn sorti lakaz, li'nn al lekol, semiz la deor. Kouma li rant dan lakour lekol, li trouv rekter pe diboute, semiz la rant andan pantalon la. Kifer? Li pou dir, mo pa'nn gagn per, mo pe respekte li. Ale, nou sanz parol la. Ou'nn vinn gran, ou nepli per, ou pe respekte. Ok. Nou kontigne, li'nn vinn enn adilt. Li'nn vinn enn gran zom. La li dir, mo pa per, mo pa pou respekte personn. Selman, kan li pe roule lor sime, so portab dan so lame, pa mem enn lapolis, zis enn kolonn an ble divan, inpe lwin, portab la larg par fors desann. Portab la large par fors desann. Kifer? atansion, ena enn gard divan. Li kone pou ena konsekans apre. Li fer, li pe respekte, ok, li pe respekte. Sa bann kiksoz dimoun sa, insan sa. Me bann frer e bann ser, an seki il sazi ou Kreater, an seki il sazi Allah, kot to lafreyer? An seki il sazi to Rab, kot to respe? Allah subhanahu wa ta'ala, li merit pou nou per li plis ki tou. Oubien nou dir, li merit pou nou respekte li plis ki tou. Parski li dir, "وما قدروا الله حق قدره." To pa'nn donn Allah Taala so vre qadar, to pa'nn donn Allah Taala so vre valer. Kot nou ete azordi, bann frer ek bann ser? Azordi, ler ou get lavi bann mousalman lor later, lavi bann mizilman ki dir, "Mo per mo Rab, mo per mo Kreater," ou trouv sa laper la, li zis lor lalang, li'nn ferme avek so ledan, avek so lamidal. Ni mem li'nn sorti deor, li pe paret lor so lekor, ni mem li'nn desann dan so leker andan. Se enn parol zis ki lor lalang. Ou trouv mizilman azordi per Allah, ena respe pou Allah, mo pa trouv sa, mwa. Si vreman enn mizilman, enn moumin, li dir, "Mo'nn per mo Kreater, antan enn marsan roti, mo ti pou per pou trik kari ladan avan mo donn mo klian." Si vreman mo'nn per mo Kreater, mo'nn per mo Rab, antan enn marsan fri, kan mo met bon rezin la lao, mo pran seki pa bon, mo met anba. Kan sa klian la gete, li gagn lanvi aste. Selman kan mo met lor balans, mo fons lame anba, mo tire, mo mete. Si vreman mo'nn per mo Kreater, mo pa ti pou fer sa aksion la. Si vreman mo'nn per mo Kreater, antan enn biznesmenn, sa travay ki mo pe travay la, sa biznes ki mo pe opere la, mo ti pou panse kat, sink fwa avan, eski reveni la li halal oubien li haram? Si vreman mo'nn per mo Kreater. Si vreman mo'nn per mo Kreater antan enn individi, mo ti pou per pou dezobeir mo Kreater, parski mo pa pe dezobeir imam, mo pa pe dezobeir sa frer la, mo pa pe dezobeir sa frer la, mo pe dezobeir mo Kreater, mo Rab, mo ti pou per pou fer li. Mem pese la tipti, mo ti pou trouv li gro. Sa lafreyer ki inn rant dan leker, bann frer ek bann ser. Sa nou pe koz zis lafreyer. Kan dernie fwa larm inn vinn dan mo lizie akoz Allah? Kan dernie fwa larm finn koule akoz Allah? Kan nou koz larm aster, seki vinn dan latet, be bizin zanfan. Non, pa zis zanfan ki plore, bann frer ek bann ser. Si sa pankor vinn dan ou lizie, ou la ena enn problem ki pou bizin trete apre. Kan mo koz larm, se zis zanfan. Kan mo zanfan fer enn ti, ki to pe bizin, mo garson? Mo pe bizin enn iPhone. Tire done, ki fer? Parski mo zanfan se lerwa. Se sa ki paran inn fer azordi. Inn fer so zanfan vinn lerwa. Me anmemtan, ou bizin konn enn kiksoz. Si li, li pe vinn lerwa, ou pe vinn esklav. Enn zour pa enn zour, ou pou sibir persekision, bann frer. Enn zour pa enn zour, ou pou pas dan problem akoz sa lerwa la. Azordi, samem ki nou pe temwagne, talk of the town, nou pe trouve. Kouma bann zanfan kouma ete azordi, zanfan lontan pa ti koumsa. Zanfan lontan pa ti koumsa, kifer? Parski aster ena tro lese ale, paran les ale, pa pran kont. Lontan, kouma mo'nn dir li, kan nou anzenou dan lekol lor makadam oubien lor filao, kan nou retourn lakaz, pa pans pou al fer konplint ek mama, papa la, hein? Pa pans pou al fer konplint parski de kalot inn rezerve anplis. Kifer inn met twa azenou? Savedir to'nn fer enn betiz, ale vini koriz twa ankor. Azordi, zanfan la ale dir tel zafer, bliye bat zanfan la, profeser la ki gagn bate dan lekol. Get kouma nou pe al ver ladestriksion, bann frer. Se zis par mo pa konn elve mo zanfan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, to zanfan ena laz 7 an, pran li vinn masjid. Kouma li gagn laz 10 an, bat li, fer li fer namaz. Mwa, lot kote pe dir pou ibadat la, hein, mwa, mo lame pa oze leve pou koriz mo zanfan so move manier ki ena. Ki kalite paran? Ou ankor paran? Ou ankor mama? Ou ankor papa? Apre, kan zanfan la demin pe fer fasad dan lasosiete, ou dir, "Imam, be koz ar li, get ki'nn arive." Me problem la, li koumans lor ba sa. Si pie la, li tipti, li pe pous traver, ou met enn baton ar li, li pou pous drwat par lor dal la. Me si li'nn fini pouse, li'nn kabose, aster kan dimoun pe tay so brans, ou pa vinn fer konplint. Pa dir get dimoun ki pe fer ek mo zanfan. Kisannla ki'nn rod sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته." Zot tou, zot bann berze, e zot tou pou et kestione pou tou bann ki ti anba zot responsabilite. Twa, antan enn paran, fer atansion, to ena pou al reponn pou sa zanfan. Se pou dir, "Be mwa paran, mwa ki pe reponn, be kot ki ou problem ladan, ou imam? Mwa ki pou," pa zis ou problem la, parski kan ou'nn mal form li, ou'nn mal donn li tarbiyat, kan li vinn gran, li pou viv dan mem sosiete ki mwa mo pe viv, ki mo bann zanfan pe viv. Kifer nou, nou bizin gagn difikilte akoz ou, ou'nn mal elve ou zanfan. Fer bien atansion. Kiksoz ki zanfan le plore, rode isi, alor sa mo gate, mo le done. Divan li pou al gat plis, bann frer ek bann ser. Kot ena pou ris lakord la, ris li, tini li. Sa pou dres sa zanfan la drwat. Bon, sa inpe andeor subject, me pa fer nanye, nou'nn koz li. Kiksoz ki pe konsern nou la, se larm koule. Eski ena gran dimoun zot bann larm koule? Wi, ena, bann frer ek bann ser. Si nou pa kone, aprann li. Or, kisannla nou pou al aprann sa? Se bann ki'nn viv avan nou. Se bann ki'nn viv avan nou, se avek zot ki nou bizin konpare la. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "خير الناس قرني." Meyer dimoun, meyer pep ki finn viv, se dan mo lepok. "ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم." Answit, bann ki'nn viv apre zot, answit, bann ki'nn viv apre. Mazine nou, kan nou'nn vini nou. Si sa bann la ti avan, avan, savedir zot meyer. Si dan zot meyer la, zot plore, bann frer. Me nou, kot nou ete azordi, si larm la pa desann depi dan mo lizie? Si dan zot deza bon, sa larm la koule kan zot pans Allah, be nou, kot nou ete azordi? Kelke lexanp, أفضل البشر, meyer dimoun ki finn viv lor sa later la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li diboute, li fer namaz. Kouma raporte par Aishata, so madam, radiyallahu ta'ala anha. So madam rantre, tann li pe fer namaz. E sa lektir ki li pe fer la, li dir so lestoma, koumadir lestoma pe rise. Kone enn dimoun kan li plore, so lestoma kouma vinn lour, enn lestoma ki pe rise. Twa, ya Rasoulullah, selwi ki finn garanti paradi, selwi ki so bann pese finn efase, bann avan, bann apre. Twa, ya Rasoulullah, to pe plore. Imamun Nabiyyin, imam bann profet, twa to pe plore. Khalilullah, kamarad d'Allah, twa to pe plore. Me kot nou ete azordi, nou? Kan li apel Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, li dir li, "Lir inpe Koran pou mo tande." Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu dir li, "Mwa mo pou lir, ya Rasoulullah, mwa mo pou lir, ou konn plis, mwa mo pou lir pou ou." Li dir, "Mo kontan tann avek bann lezot dimoun. Mo kontan tann lektir la avek bann lezot dimoun." Efektivman, Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, li koumans lir. Li ariv lor soura An-Nisa, soura 4, ayat 41. وكيف جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Li ariv sa ayat la. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, nou pou tir enn temwin dan sak nasion, dan sak pep ki finn vini. E twa, ya Rasoulullah, to pou enn temwin kont to pep. Li dir Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, "Yakfik, ase, aret lir." Ler li lev so latet, sa sahabi la, li get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li trouv larm pe koule dan so lizie. Li trouv Leprofet pe plore. "Ya Rasoulullah, twa to pe plore? To finn desann sa responsabilite la, to finn ansegn sa oumat la, la si to pe plore?" Get lafreyer Allah kan rant dan leker, lizie la larme otomatik. Lizie la larme otomatik. Nou kontigne, Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu. Enn fwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li malad, so latet pe fer mal, li pa pe kav sorti pou vinn fer imam. Li dir avek so madam Aisha radiyallahu ta'ala anha, "Al dir Abu Bakr yusalli bin nas." Al dir Abu Bakr fer namaz, fer imam, bann dimoun swiv li. Aisha radiyallahu ta'ala anha, li dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Inna Aba Bakr Sertennman Abu Bakr, إذا قام في مقامك, kan li dibout dan to plas pou fer namaz, لم يسمع الناس من البكاء. Bann dimoun pa tann nanye lektir ki li fer, sitan li pe plore. Allahu Akbar. Abu Bakr, to isi? Meyer kamarad de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, twa to pe plore? Boper de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, twa to pe plore? Kot nou ete azordi, nou bann frer e bann ser? Kot nou ete? Nou kontigne, Umar bin Al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu. Nou pa bizin donn explikasion ki li ete. Nou tou konn li. Kan li lir soura At-Tur, li ariv lor enn ayat dan koumansman mem, 5em, sipa 6em ayat. إن عذاب ربك لواقع. Sertennman, pinision to Rab li pou arive. Pena okenn dout ladan, parski ena tro boukou lanfaz dan sa ayat la. إن عذاب ربك لواقع. Tro boukou lanfaz dan sa ayat la. Li pou arive par otomatik sa, sa zizman la, sa azab la pou vini, pena okenn dout ladan. Kan li lir sa, li plore, sitan li plore, li malad, li res dan so lasam, li pa sorti. Sitan li plore, li malad, li res dan so lasam, li pa sorti. E kan li sorti prosenn zour, gagn de خطان أسودان lor so figir, gagn de tas nwar ki paret lor so figir. Ou gete kan dimoun li plore, sa vinn nwar ar li, sa lizie la vinn nwar avek Umar bin Al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu. Ya Umar, twa, selwi ki finn garanti paradi lor later, twa to pe plore koumsa? Lor so lili lamor, kan li pe kit dounia, so garson, Abdullah, li vini, li dres lorye anba so papa so latet. Umar bin Al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu, ki li dir li, bann frer, tir sa lorye la, pran mo figir, pas dan later, pas dan labou. Petet Allah get sa figir sal la, li kapav ena pitie pou mwa. Allahu Akbar. Umar bin Al-Khattab, twa to pe dir enn parol parey? Selwi ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, si ti pou ena enn profet apre mwa, ti pou Umar. Twa to pe gagn sa traka la, sipa Allah pou ena pitie pou twa oubien non? Me bann frer, kot nou ete azordi nou? Kot nou lafreyer pou Allah? Kot nou lizie larme pou Allah? Nou kontigne, Uthman bin Affan, radiyallahu ta'ala anhu, Dhun Nourayn, selwi ki finn marye avek de tifi de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li marse, li ariv kot enn kabar, li plore, يبكي حتى يبل لحيته, ziska so labarb finn tranpe. Imazinn ou ki kalite plore linn plore. Ziska so labarb finn tranpe. Ya Uthman, twa osi to pe bizin plore koumsa? Kisannla nou pe dir la, hein? Uthman bin Affan, radiyallahu ta'ala anhu, selwi ki bann malaika تستحيي منه, bann anz onte avek sa kalif la, bann frer. Bann anz ena laont. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, mo onte avek Uthman. So bann sahabi dir li, avek Uthman ou onte? Li dir, kouma mo kapav pa onte kan bann anz onte avek sa kalite dimoun la? Ena laont pou sa dimoun la. Mwa, kouma mo kapav pa onte devan sa dimoun la? Sa dimoun la, sa kalif la, li, li pe plore sa fason la. Imazinn mwa kot mo ete aster. Imazine, nou kontigne, ena boukou pou ale. Ali ibn Abi Talib, li osi parey, يقبض لحيته, li trap so labarb, enn son dan so leker plenye sorti. Tousala la, bann ki avan nou sa, hein? Bann meyer sa, hein? Bann ki'nn garanti paradi sa, hein? Get zot lafreyer, get zot larm kouma koule. Mwa, azordi, mo pa mem kone kot mo pou ale. Eski mo'nn garanti paradi? Pa kone. Eski to pou rant dan paradi? Pa kone. Eski to pou al dan lanfer? Pa kone. Nanye nou pa kone. Me la, si get nou lavi kouma ete lor later azordi, bann frer. Tir leson. Tir leson avek sa bann ki avan nou la. Amenn sa sanzman la dan nou lavi. Enn sanzman drastik sa. Ou gete ou lavi kouma sanze net. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "عرضت علي الجنة والنار." Jannat ek dife lanfer finn et montre. Savedir, bann-la finn montre mwa dife lanfer ek Jannat. "فلم أر كاليوم في الخير والشر." zame ziska azordi, mo'nn trouv kiksoz ki pli bon e kiksoz ki pli pa bon. Depi li'nn trouv Jannat ek lanfer, zame li'nn trouv kiksoz ki pli bon ek kiksoz ki pli pa bon. Answit li dir, "ولو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا." Si zot ti konn seki mo kone, zot ti pou riye tigit, zot ti pou plore boukou. Ya Rasoulallah, ki ou'nn trouve laba? Mo'nn deza poz mwa sa kestion la. Ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kapav finn trouve ki li pe dir enn parol parey? Zot ti pou riy tigit, zot pou plore boukou. Ki ena koumsa dan sa lanfer la, bann frer e bann ser? Ki ena koumsa ki enn anz, Mikail alayhi salam, an Jibril alayhi salam, Leprofet dimann li, be sa anz la, Mikail alayhi salam, li pa riye li? Jibril alayhi salam reponn li, dir li, depi lanfer inn kre, Mikail inn aret riye. Sa anz la inn aret riye. Ki li'nn trouve laba, nou pa kone. E sa la si mo pa gagn per. La si mo pa gagn per, mo pa desid pou sanz mo lavi, mo pa desid les sa larm la koule, plengne devan mo Rab akoz Allah, plengne akoz Allah, plore devan li, dimann li pardon, koriz mo lavi, parski mo pa kone devan ki pli pir pe atann mwa. Eski ena bon pe atann mwa, oubien eski ena pa bon pe atann mwa? Mo pa kone. Mwa, toultan mo bizin met mo lavi lor enn drwa semin, koumsa mo kapav swet, mo kapav swet ki ena meyer pe atann mwa pli divan. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته إلى يوم الدين. Allah subhanahu wa ta'ala dan Quran, bann frer e bann ser, li amenn enn aya ki li reponn nou dan sa ayat la, kifer nou pena sa lafreyer la, kifer nou lizie li pa larme. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Sertennman, se bann ki per Allah, se bann ki ena lakonesans. Mo'nn fini gagn mo repons la, bann frer. Si sa lafreyer la pa pe vinn dan mo leker, si sa lizie la pa pe larme akoz sa lafreyer la, se mo mank konesans, bann frer. Mo mank konesans. Ogmant mo konesans. Ler nou pou gete dan hadith ki nou'nn site la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "لو تعلمون ما أعلم." Si zot ti konn seki mo kone, tou baz lor lakonesans sa, bann frer. Tou baz lor lakonesans. Ogmant mo konesans konsernan Allah. Ogmant mo konesans konsernan sa din la, otomatik sa lafreyer la pou vinn dan mo leker, sa lizie la pou larme. Mo mank konesans azordi, e li normal mo pou mank li parski mo pa interese aprann. Mo pa interese aprann. Seki mo'nn aprann dan maktab tipti, be, قل هو الله أحد, kouma fer namaz, fini, mo korek. Samem tou din la. Nou gagn leson lor leson, kozri lor kozri, program lor program. E masjid la res vid. Masjid la res vid. Enn basti koumsa la, ki koumsa pena mizilman ladan la. Non, be, to kone, mo pe swiv li live lakaz. Parfwa kan nou dir, kan nou met lor internet, nou soutir dimoun, enn bon parti laverite ladan. Enn bon parti laverite. Parski kan ou met lor internet la, ou'nn mete pou enn dimoun ki pa'nn resi vini, enn dimoun ki res lwin, li pa pe kapav vwayaze, oubien enn dimoun ki'nn bloke. Frer, program la pe deroule dan masjid isi. Mo res akote masjid, mo pe swiv li live lor Facebook. Be ki ti kout twa marse vini? To kone kouma to ete la, to pe respir poul fri, apre to pe manz laminn dipin. Toulede to vant pe plin. Me selman to pe rat kari la. Kan to vinn dan masjid, dan rasanbleman, bann anz inn tal zot lezel, to pou gagn barakat, to gagn sakina, to gagn trankilite. To kit tousala, to kas to port dan lakaz pou to swiv lor Facebook. Ki kalite kouyon to kapav kouyon la? Zordi mo pa interese aprann. Se akoz sa ki lafreyer, lafreyer Allah, li pa pe desann dan mo leker. Imazinn bien, kan mo lizie larme, ena momem mo benefis ladan. Momem mo benefis ladan. Apartir Yawmul Qiyama, e plis ki sa ankor, kan ena desizion pou pran, dan Jannat oubien dan lanfer. Premie, Yawmul Qiyama. Nou tou kone set kategori dimoun ki pou gagn lonbraz Allah sa zour la. Enn ladan se rajulun dhakarallaha khaliyan fafadat aynahu. Enn dimoun ki'nn pans Allah li tousel, savedir li tousel, li pe fer dwa avek Allah, li pe pliye, fafadat aynahu, so lizie pe larme. So lizie pe larme. Sa dimoun la, depi Yawmul Qiyama, li gagn lonbraz Allah Taala. E plis ki sa ankor, kan ena desizion pou pran. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, dife lanfer pa pou tous enn dimoun ki so lizie finn larme akoz Allah, ziska ki to resi met dile ki to'nn tire dan enn vas. Remet li dan vas la, mo get to met li. Ou kapav fer li? Ou pa pou kapav fer li. Zame sa dimoun la pou rant dan lanfer. Enn dimoun ki'nn plore akoz Allah, so larm finn koule, Leprofet dir, li pa pou rant dan lanfer ziska ki to resi fer sa dile la rant dan sa vas la. Imazinn bien, momem mo benefis. Fer sa lafreyer la vinn dan mo leker. Fer sa lizie la larme. Anvway benediksion e lape lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu, sallu alayhi wa sallimu taslima." اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، اتقوا الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.